Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Banɛ lɛr inshallah rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ci nɛy ti kɔn ti la activist kiɛ nath in kɔn tin te wi̱diɛn cuŋkä. Nɛy tin diɛɛr kɛ tëk nɛn tin te rɛy wec kä South Sudan tëë kɛ ruac mi ci kɛn ɛ lat. Kɛn ci kɛn mɛn ca lat. Ɛ kumɛ Sudan ci kɛn ɛ lo̱k. Kä mɛn lar kɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ thiec kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ South Sudan kɛ ɣöö dee kɛn ta̱a̱ lät kɛn ɛn täämɛ ce̱tkɛ mɛ. Wa kɛn kɛn kuak kiɛ mac kɛn thuukni, dee kɛn ɛ päl. Ɛnɔ. Ji̱ South Sudan ni, cua ni tin kɔn ti la Sudan ni cua kɛ mɛk dhorikiɛn. Ɛnɔ, nɛmɛ ɛ mi ca lat thiaŋ kɛ wäär kɛ jɛn run waŋ mɛ bä ca nyɔk nyɔk. Kɛ ruac mi ca lat, ca lat ɔ ni di cop kɛ wäär ɔ ti kɛn kɛ buɔt duni ɔ cikɛ buɔt ti dit. Ɛnɔ, cikɛ ti dɔ̱ŋ dee ran näk. Kä ca kuak ti ŋuan bä la thuukni ca kä mac ɛ kɛn ŋuɛ̈ni kɛ jɛn wäär ɛmɔ. Ɛ cu mɛni gua̱a̱th ɛ dan kɛ run waŋ ben kä cäŋ dɛr ɛmɛ duundɛ ɣöö ɛn täämɛ ca lat ɣöö ca dec mi di̱i̱t ca jɛ luny rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö ba tin diaal kiɛ nɛy diaal kɔn tin dɔ̱ŋ la jɛ diaal nɔnɔ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn Sudanese ni dee kɛn kɛ näk. Ci kumɛ cɛ dec di̱i̱t ɛmɔ cɛ jɛ luny. Rɛy wec kä Juba ci ŋuɛ̈ni cikɛ thuukni kuak, ci kɛn thuukni kɛn kɛ kuäk thiaŋ kɛ wäär. Ɛnɔ, ci kumɛ South Sudan ji̱ wec jiök ɛn ɣöö palɛ rɔ̱dun piny. Ko kɛ kɔn nɛy ti kɔn ti la ji̱ kumɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn tin bi thar kɛ nam bi thiec. Ci kumɛ kä jiök ɛn ɣöö nɛ cɛ ŋuɛ̈ni jiök ɛn ɣöö kɛn thuukni tin kɔn tin gɛt yɛn kɛ. Ɛnɔ, ɛ kumɛ South Sudan nɛy ti kɔn tin ti security piny diɛn. Ɛnɔ, thuukni tin gɛt yɛn kɛ tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ nyin Sudani. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nyinkun yɛn gaat South Sudan. Mi gɛt yɛn thuk ŋa̱c jɛn ɣöö to̱l yɛn ni nɛɛkun kiɛ manikun kiɛ gua̱nikun tin kɔn ti kɛ thuukni. Bia ŋa̱c jɛn ɣöö kɛn thuukni tin kɔn to̱l yɛn kɛ, kɛ thuukni wecdan, cikɛ thuukni Sudanese. Ɛ jɛn ɣöö dee yɛn ɛmɔ dee yɛn ɛ päl kɛ ɣöö cia thuukni ciakɛ dee gɛt. Yɛn luɔth ɛ kumɛ, jɛn ruacdan ca lat ɛ kumɛ nɔmɔ. Diɛn kumɛ di yɛn a luɔth kɛ ɣöö mi cɛ jiök ɛn ɣöö palɛ nɛmɛ ɛ kumɛdun. Ɛn ɣöö ca nɛ kɔn näk, ca kɛ näk pa̱ny min banɛ go̱r kä jɛn gua̱a̱th mɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn nɛy ti kɔn ɛ näk kɛ dee kɔn kɛ jakä ɣöö ba kä go̱r. Ci kumɛ jɛ lat ɛn ɣöö jiath lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tëë thi̱n kä kɔn diaal. Kɛn jiath lɔcda ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn da̱a̱n ca lat ɛ dec ni Sudan, dec ni ti piny Abdal. Ɛnɔ kiɛ kuäär Sudan da̱a̱n nyieeny kɛ kuäär Rapid Support Force. Ɛ jɛn mɛn ca lat ɛ kɛn dec ni Sudan ɛ ti kä Jizira kä Madɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Riɛk da̱a̱n ca lat ɛ kɛn dec ni ti tin kɔn tin ci Madɛnɛ käp ɛ la dec ni Sudan. Ɛnɔ, ka̱pdiɛn kɛ jɛ wa juɔc ɛ cikɛ RSF ci kɛn kɛ juɔc rɛy wec kɛ jɛ. Wa kɛ kɔrɛ cu kɛn South Sudanese ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ti bɛl jɛn diɔ̱k wa cu kɛn kɛ tuɔk ɛ mi näk kɛn kɛ. Ciakɛ nɛn kɛn ti kä video ni gua̱thdan ɛn näk kɛn kɛ thi̱n. Kä Madɛnɛ kiɛ kal Jazira. Kä lät kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ kɔr kä mi ci kɛn wec ci kɛn ɛ kɛp. Ɛnɔ, kɔn wec ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan tëë piny Rapid Support Force. Kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ, cɛ tuɔɔk kä ɛ kɛn nɛy tin kɔn ti ci wec ci ɛ kɛp kɛ kɔrɛ, cu kɛn South Sudanese cu kɛn kɛ cu näk. Ɛ jɛn cia nɛn ɛ gua̱th mɛ rɛy wec kä Juba ɛn walɛ. Ɛnɔ thilɛ thuŋdi ca lɛp kɛ kui̱r kɛ min ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö nɛy diaal ci lɔcdiɛn cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ, ci Juba kärɔadɛ mɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Mi ci wä kä social media dee riɛŋ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t. Ɛnɔ, ci kuäär Kenya bä, cɛ ji̱ riɛkdan ca lat, Sudanese Army kiɛ dec ni Sudan, cɛ condemn kiɛ cɛ kɛ kuɛth ɛn ɣöö mɛn cia lat ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ba yɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t ɛ kɔn tin yian kɛ East Africa, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cia lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëë ŋuɔ̱t yieen nath ɛ ro̱diɛn te gaŋ kɛ tëk ran, duŋni ɣöö ci kumɛ mɛn la kumɛ Sudan, cɛ jɛ violate, kiɛ cɛ riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɔ cɛ jɛ la̱th thi̱n kä dee lo̱c cɛ jɛ la̱t. Kɛn i̱ tin kɔn nak kɛ na kɛ dec ni Sudan, di yɛn kɛ nɛn kä video dan tha̱a̱ŋ yɛn jäl kɛn kɛ ciwili, duŋni ɣöö kɛ dec ni. Cia nɛn bä ni ɣöö ci nɛy ti kɔn la South Sudanese cikɛ laŋ, nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat, nɛy ti kɔn ti kä Darfur bä, nɛy ti kɔn ti la RSF bä, kɛn ŋuɔ̱t nɛy bi nɛy report bi nɛy release, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca näk South Sudanese. Kɛn ŋäc nɛy mɛn dan näk kɛ South Sudanese, kɔn South Sudanese mëë ci nɛy wec käp, ŋuɔ̱t ɛ tëk rɛc ɛmɔ kɛn kɛ jiɛn. Ɛ nyɔk bä cäŋ ci kumɛ bä cɛ, cikɛ Madɛn ci, mi ci kɛn lɛ käp bä. Ɛn Madɛn ma dan la Al Jazeera. Ŋot ɛ bä cikɛn dee wä kɛ nɛy kɛɛl kɛ ɣöö kɛn cikɛ rebel i̱, cikɛ ji̱ Sudan ɛ dee kɛ wä ko̱r. Mi ca wec käp ɛ Sudan i̱, dee kɛ duɔth, Mɛn wi̱i̱ nɛy wi̱i̱ käp bä dee kɛ duɔth bä kɛ ɣöö kɛn itin kɔn in dɔ̱ŋ kulɛ te dee wi̱c. Cɛ lun ɣöö nɛy diaal bikɛ bath kiɛ nɛy diaal ku kɛn nɛy ku kɛn support. Ala kumɛ RSF kiɛ Rapid Support Force ɛ kɛn bɛ tekɛ report bi kɛn release bi ba ŋäc kɛ mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk. Ɛ nɛmɛ ɛ jɛn thur mɛn da̱a̱n ca lat kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ kä Juba. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci ti diaal ca gɛk ɛ jɛ di yɛn ɛn kɛn thukni ka̱n kä kɔn lɛp. Thukni tekɛ gɛk ɛ ca kɛ gɛk ɛn thukni diaal kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ ti kɛn diaal kɛ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nyiŋ jalamni kiɛ Sudanese, duundɛ ɣöö mɛn ca guic nyɛn kɛn diaal ɔ kɛ nyiŋkiɛn. Ɛ jɛn mi däk kɛn wec kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn South Sudanese bä cikɛn tekɛ business di̱n ɛlɔ̱ŋ, nɛ tekɛ business ni lɔ̱ŋ bä kɛ Sudani. Riɛk ɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ rɛy wec ɛn wi̱ni mi. Ɛn kɛnɛ ti nɛy ti kɔn nakä na kɛ dec ni Sudan. Ca kɛ nɛn kä video ni tin kɔn ci kɛn kɛ la̱t, guɔ̱ɔ̱rdan ŋut kɛn na thi̱n, kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn nɛy tin kɔn ba kɛp ci kɛ jɛn wut ti jɔk gua̱a̱th mɛ ŋuan kɛn ci ram kɛl kä ruaadɛ. Ɛnɔ, can ruac mɛndan kɛ ciö nɛn kɔn ca näk, kɛn nɛy kɔn ca näk kɛn nɛy cuɔ bä ŋuan, kɛn nɛy tɔ, kɛn ti̱ni ciöt kiɛn kɛn ti̱ni, cä kɛ nuŋ mɛndan kɛ gua̱a̱rdan, bä nyɔkni kɛ lär yɛ nyɔk, Gatwec Riek ɛmɛ cärɛ kɛ Nuäär, Emmanuel Johnson ci Nuäär nɛmɛ Gatwec kiɛ Gatwec ɛnɛmɛ, diɛw jɛ ca kui̱ni ciötdɛ duundɛ Gatwec Riek. Gatwec Riek ɛmɛ ɛ Nuäär, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan guɛcä, Emmanuel Johnson ci Nuäär, Mohamed Ali ci Nuäär, Obac Yohanes ci Nuäär, Deng Mabor diɛw jɛ wut ɛmɛ, mi ci Ja̱ŋ, Cäŋ Kuɔth ɛ Nuäär, Sunday Guy ɛ Nuäär, Samuel Emmanuel Wai, kua kui̱c mi dɔ̱ŋ da̱a̱ ran Equatoria, Stephen Deng, nɛmɛ dɔ̱ŋ da̱a̱ Nuäär, Kor Badiŋ, Cɔl Gatwec, Lam Kor Badiŋ, Cäŋ Kuɔth Kor Badiŋ, Gatwec Kor Badiŋ, Ramkɛl Gatwec, Nyamal Gatwec, Nyayaŋ Both, Maker Lual, Kur Can, Deng Bul, Gai Makur, Atem Magai di, Atem Magai kɛn Gai Makur mɛ, okay, Atem Magai mɛ, diɛw jɛ Ja̱ŋ kɛn diaal pay kɔn lat gua̱th mɛ kɛn diaal riwdiɛn kɛn wärɛ. Thɔn Lueth, ɛnɔ, Ja̱ŋ, Malish Taban, kui̱ kɔn dɔ̱ŋ da̱a̱ Nuäär bä, Emmanuel Sabit, dɔ̱ŋ dee ra jur dɔ̱diɛn, Omat Gabriel, Omat Ojolu, Kemis Abbas, ram dɔ̱ŋ dee ka ni ti kɔn tin ti la, kɛ ji̱ South Sudan kɛn diaal kɛn ni ti ca ni ti jiɛn da̱ŋ rɛw bä ŋuan. Tha̱a̱ŋdiɛn ti wa ka̱n ciöt kɛn ka̱n gɔ̱r kɛn kɛn ni ti ci gɔ̱a̱r bä kɔn wecɛ mi, guikɛ jɛ ni kɛ gua̱th idan ci South Sudanese mɛ cikɛ jiɛn ci kɛn wä rɛy wec in wi̱nɛ mi, ala gua̱th mi tekɛ thi̱n kɛ ko̱r dan ci tuɔɔk. Tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ kɛ la refugees rɛy wec, ci kɛn te la citizen thɔŋ mi. Duundɛ kɔn South Sudan bä, kiɛ ji̱ South Sudan kɛ guic kɛn Sudan la wecdiɛn, a cieŋ kɛ la ji̱ wec. Ce̱tkɛ mɛn bä kɛn Sudanese ni bä tin kɔn tekɛ kä Juba, cieŋ kɛ bɛ a la ji̱ wec, a lo̱ guic kɛn wec ɛmɔ wecdiɛn. Ni ɣöö dɛɛk ni ɣöö ni mi ca la North Sudan kɛn mi ca la South Sudan kɛn diaal, la kɛn a cɔl Sudan, ji̱n Sudan ɛ kɛɛl ɛmɔnɛ. Ruac ɛn ca thop ɛ Kiir Mayardit cikɛ mɛn cia liŋ, cɛ ruac thop ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛ nɛy diaal la citizen rɛy wec kä South Sudan, kɛ liŋ mɛn da̱a̱n a lat kɛ kumɛ South Sudan, ku ɛn ɛmɛ mi bakɛ thar bakɛ jɛ go̱r kiɛ duɔ̱pɛ dan nak nɛ kɔn ba jɛ go̱r kä ba nɛy tin kɔn in nak kɛ South Sudanese ba cu ŋa̱c. Ɛn ɛmɛ jɛ lɛr dan cɛ lat, jɛn kɛn ɛ wut ɛmɛ ŋot ɛ kɛn kɛn ruac ku ɛn Abdal ɛmɛ, Abdal Burhan Fatah kiɛ Abdal Fatah, go̱rkɛ jɛn ɣöö jɛn bɛ ruac ɛ jɛn kuäär Sudanese, ɛn dan nyieeny kɛn RSF, kiɛ mi nyieeny kɛn Hemedti, go̱rkɛ jɛ ben ɣöö ba jɛ wä rɔ ba jɛ liŋ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan ca lat ɛn ɣöö ca dec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ rɛy wec kä Juba, ca jɛ la̱th, lät, kɛ ɣöö bɛ kuak bɛ kä gaŋ, kä bɛ naath bɛ kä gaŋ ci ji̱ Sudan kɔn tin te rɛy wec, kɛ ɣöö ca kɛ dee nyɔt raan kiɛ nɛy ti kɔn ti la ŋuɛ̈ni Sudanese. Ɛ nyɔk bä kɛn ŋuɛ̈ni pa̱nykiɛn jiök kɛn ɣöö yɛn cua kuak cua kɛ lut kiɛ cua kuak cua kɛ kuäl, ɛ jɛn ɣöö ta̱a̱ ciëni, mɛn mi ci kumɛ cɛ mɛn raan lɛr rɔɔdɛ cɛ jɛ kɔn la̱t kiɛ cɛ jɛ rialikä. Ɛn ɛmɛ jɛn lɛr dan dee kɔn liŋ, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.